日本だからね。ちゃんと時間通りに。But keep good time in Japan. America too. If you're always consistent with your time, then people will trust you. いつも時間守ればね、信用が出るから。お願いします。All relationships and a big relationship. 小さな関係でも大きな関係でもね。どうぞ。Gopi Janna Bala Giri Gopi Janna Bala Giri Yasoranandana Braja Jana Rajana Yasoranandana Braja Jana Rajana Yamunatira Janna Ballabha Gopi Janna Ballabha Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yamunatira Vanachari Yamunatira Radha Madhava Jaya Radha Madhava Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Madhava Jaya Madhava Minasan ohau gozaimasu. So we're reading today from the 7th canto, we know that. Chapter 1, verse 31. 今日はバガルタム第7巻1章31節ですね。The plot is thickening. Om Namo Bhagavate Vasudevaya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 . Gopyah, kāmād, bhayāt, kamso, gopyah, kāmād, bhayāt, kamso, dveṣāc, caidya-dayo, nṛpāḥ, dveṣāc, caidya-dayo, nṛpāḥ, sambandhād, vṛṣṇayaḥ, snehād, sambandhād, snehād, yūyaṁ, bhaktyā, vayaṁ, vibho, yūyaṁ, bhaktyā, vibho. Gopyah, kāmād, bhayāt, kamso, dveṣāc, caidya-adayo, nṛpāḥ, sambandhād, vṛṣṇayaḥ, snehād, yūyaṁ, bhaktyā, vayaṁ, vibho. Hai, dozo. Gopyah kāmād bhayāt kamso, Gopyah kāmād bhayāt kamso, dveṣāc
caidya-adayo nṛpāḥ dveṣāc caidya-adayo nṛpāḥ sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho gopyaḥ kāmād bhayāt kamso gopyah kāmād bhayāt kamso dveṣāc caidya-adayo nṛpāḥ dveṣāc caidyādayo nrpāḥ sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho gopyah kāmād bhayāt kamso gopyah kāmād kamso dveṣāc caidya-adayo nrpāḥ sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho gopyah kāmād bhayāt kamso gopyah kāmād kamso dveṣāc caidya-adayo nrpāḥ dveṣāc caidya-adayo nrpāḥ sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho Internet Lando. I guess Ananda Murthy is not there today. gopyah kāmād bhayāt kamso gopyah kāmād bhayāt kamso dveṣāc caidya-adayo nrpāḥ dveṣāc caidya-adayo nrpāḥ sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād sambandhād vṛṣṇayaḥ snehād yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho yūyaṁ bhaktyā vayaṁ vibho Nitai Sama Okari Nasara. Word for word. Gopya, the gopis. ゴーピーたちは Gopi tachi wa kāmād, out of lusty desires. 愛欲から Ayo kara. Bhayāt, out of fear. 恐れから 恐れから. Kamsah, King Kamsa. カムサ王は dveṣāc, out of envy. 妬みから Nṛpāḥ kara. caidya-adayah, shishti pala, and others. シシュパーラとその他の者たちは シシュパーラとその他の者達は Excuse me. Sambandhād, out of kinship. 親族関係から So, I'm sorry I missed nṛpāḥ. Okay. 王は vṛṣṇayaḥ, the Vrishnis are the Yadavas. ブリシニたちあるいはヤーダパたちは snehād, out of affection. 愛情から yūyaṁ, you, the Pandavas. あなた方はパンダバたち bhaktyā, by devotional service. 献身奉仕によってvayaṁ, we. 私たちは vibho, O great king,
お偉大な王様。 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. My dear King Yudhiṣṭhira, the gopis by their lusty desires, Kamsa by his fear, Shishupāra and other kings by envy, the Yadus by their familial relationship with Krishna, you, Pandavas, by your great affection for Krishna, and we, the general devotees, by our devotional service, have obtained the mercy of Krishna. 我が愛するユジシティラ王様、欲情によってゴーピーたちは、恐れによってカムサは、妬みによってシシュパーラやその他の王は、クリシュナとの家族関係によってヤド族の人たちは、そしてクリシュナへの大きな愛情によってあなた方パーンダヴァ家の人たちは、献身奉仕によって我々一般の献身者はクリシュナのご慈悲をいただきました。Purport: The different persons achieve different types of mukti. Vayuja, Sarokya, Swarupya, Samipya, and Sharshti, according to their own intense desire, which is called bhava. 解説です。異なる人たちが異なる種類のムクティ、すなわちサーユジャ、サーローキア、サールーピア、サールシティを自分自身の強い望みによって獲得する。それはバーバと呼ばれる。Thus it is described here that the gopis, by their lusty desires, which were based upon their intense love for Krishna, became the most beloved devotees of the Lord. このようにクリシュナへの強い愛を基本にした欲情によって主の最も愛しい献身者となったゴーピーたちのことがこの説で述べられている。Although the gopis at Vrindavan expressed their lusty desires in relationship with a kāmād or a kiya ras, they actually had no lusty desire. ブリンダーバナのゴーピーたちは愛人との関係パラーキアラサで欲情を表現しているが、実際には物質的な欲情は持っていなかった。This is significant. This is significant. This is significant of spiritual advancement. これは精神的発達の面では重要である。Their desires appeared lusty, but actually they were not the lusty desires of the material world. ゴーピーたちの望みは情欲的に見えるが、実際には彼女たちの欲情は物質界の欲情ではない。Chaitanya Charitamrita compares the desires of the spiritual and material world to gold and iron. チャイタニア・チャリタームリタは精神界の欲望と物質界の欲望を金と鉄に例えている。By gold and iron, both gold and iron are metal, but there's a vast difference in their value. 金も鉄も金属であるが、両者の価値には大きな違いがある。The lusty desires of the gopis for Krishna are compared to gold, and material lusty desires are compared to iron. クリシュナに対するゴーピーたちの欲情は金に例えられ、物質的な欲情は鉄に例えられる。Kamsah and other enemies of Krishna merged into the existence of Brahman. But why should Krishna's friends and devotees
have the same position. カムサとその他のクリシュナの仇たちはブラフマンの存在の中に溶けていったが、クリシュナの友達と献身者は同じ位置を獲得する必要があるのだろうか。Krishna's devotees attain the association of the Lord as his constant companions, either in Vrindavan or in Vaikuntha planets. クリシュナの献身者はブリンダーバナかバイクンタ惑星で主の永遠の仲間としての交際を獲得する。Similarly, although Narada Muni wanders in the three worlds, he has exalted devotion with Narayana, Aishwaryaman. 同じようにナーラダムニは3回をさまようが、ナーラーヤへの献身、アイシュバリアマンまで高められた。The Vṛṣṇayahs and Yadus and the father and mother of Krishna and Vrindavan all have familial relationships with Krishna. Krishna's foster father and mother in Vrindavan, however, are more exalted than Vasudeva and dveṣāc. ブリンダーバナのブリシニ族の者とヤド族の者と両親は全員がクリシュナとの家族関係を持っている。ブリンダーバナのクリシュナの育ての父と母はバスデーバとデーバキよりも高い位置を与えられている。End of the purport. 解説の終わりです。失礼しました。Om Aganatamirandaśa Gananjana Salakaya Chaksurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharne Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshitarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakapa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Nrsimha Jai Nrsimha Jai Jai Nrsimha Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Brinam Om Shri Lakshmi Narasimhaya Namaha. So who's speaking this verse? この説を話しているのは誰でしょうか？ Narada Muni. And who's he speaking to? 誰に話しているんでしょうか？ Yudhiṣṭhira, Maharaj. And where are they? どこにいるんでしょうか？ They're in the Rajasuya sacrifice. ラージャスヤ釘の場所ですね。Yeah. And what has just happened? 何が起こったんでしょうか？ Shishupal had his head cut off and his soul left the body and merged into the body of Krishna, and everyone saw that. でシシュパラの頭が切り落とされて、彼の体がクリシュナの体の中に融合していった。そこにいたすべての人たちがそれを目撃したわけですね。And Yudhiṣṭhira inquired from Narada Muni, ユディシュトラはナラダムニに質問しています。 what's going on here? 何が起こったんでしょうか？ He's a demon. 彼は悪魔じゃないですか。 How did he attain liberation? なんでその悪魔はね、その解放を獲得したんでしょうか？ God, Krishna, he's equal to everyone. でクリシュナ神というのは誰にもその平等である。 So this verse, Narada Muni, appears to be kind of summarizing what he's already said. そのナラダムニはこの説で今まで言ってきたことを要約しているかのように思います。 He said Krishna is equal to everyone because whoever contacts him, no matter how they've come in contact with him, becomes purified.
というのは、そのクリシュナはいろんな人がクリシュナのところに近づいてくるけれども、どんな方法でクリシュナのもとにやってきたとしても、その人たちをすべて浄化されると。だから、クリシュナはみんなに平等であるということができる。And he has already cited different devotees そしてその中でさまざまなディボティの例を挙げています。who attained perfection because they thought of Krishna in envy. で、クリシュナのことをその妬む思いで思った人たち、そういう人たちも完成を遂げています。Or they were afraid of あ Krishna. るいはクリシュナのことを恐れていた人たち。 They feared being killed by で、 Krishna, クリシュナに殺されるのではないかというふうに恐れていた人たち。 like the worm that is captured by the bee that's put into a hole that the bee is going to come back and eat later. で、この間その蜂の話がありましたね。蜂に食べられるんじゃないかと思って蜂に捕まった餌食になったその虫が壁の穴の中に閉じ込められて、いつもその恐ろしい蜂のことを考えている。そういう例もありましたね。Or even those who approach Krishna out of lust, で、あるいはその欲情を持ってクリシュナに近づくもの。like the gopis. ゴピたちのように。More, he didn't cite it, but also there was Kubja, right? で、クブジャっていう人もいましたよね。Who wasn't really on the level of the gopis. で、クブジャっていうのはそのゴピのレベルには達していなかったけれども、 She was actually materially で、 lusty. 物質的にクリシュナのことをその欲情の目で見てたんですね。 But Krishna, when she sought Krishna being the most merciful, equally merciful, で、クリシュナに会ったときに、そのクリシュナというのは誰にもその平等であるから、 he accepted her 彼女を受け入れてくださった。 unconditionally で、無条件に。 and made her beautiful で、彼女を美しくしてあげて、 and fulfilled her desire. で、彼女の欲望を満たしてくださった。 But also the point that Narada Muni made up to this point, that whoever one may approach Krishna in apparently a contaminated state like envy or anger or lust, で、ここまでナラダムニが言ってるのは、そのクリシュナのもとに近づくために、その汚れた動機を持って、例えばその欲情とか怒りとか、妬み心とか、そういう心を持ってクリシュナに近づいたとしても、 but once they contact Krishna, they become purified instantly. で、一旦クリシュナに接触すると、その人たちはもう直ちにすぐに浄化されると。 And they become freed of sinful そ reactions. して罪の活動から自由になることができます。 And the envy disappears. そして彼らの持っていた妬み心というのもなくなります。 The lust 情 disappears. 欲もなくなります。 The fear それ disappears. もなくなります。 And then they're in their original purified state. そしてそのオリジナルのその純粋な状態に戻ることができるんですね。Just like the filthy place can be purified by exposure to the sun. 汚れた場所が太陽の光によって浄化されるように。So it's difficult to understand spiritual relationship from the material point of view. 物質的な目で見ると、その精神的な関係というのを理解するのは非常に難しいかもしれません。Because in the material, when we're in the material state or identified with our mind and body, で、私たちがこの物質的な状態、すなわち自分がマインドであり体であるというふうに思っている状態ですね。その状態にいるときには、we're in a state of absolute selfishness. もう絶対的にね、自分のことしか考えてない。Me, me, me, me. 私、私、私。And the more lusty we are, そしてその情欲が強ければ強いほど、 or the more afraid we are, で、恐れが深ければ深いほど、 or the more angry we are, もっともっと強く怒っていれば、 or the more depressed we are, で、私たちがより落ち込んでいれば、 we're just absorbed in ourself, 自分のことだけしか考えられない。 or our so-called self, いわゆる自分ですね。 the person we imagine その ourselves 自 to 分という be. のは本当の自分ではなくて、私たちが想像して作り上げている自分、そのことしか考えられない。 So especially someone who's very depressed, だから本当にその落ち込んでいる人っていうのは、 all their thoughts are about themselves. そういう人の考えていることっていうのは、もうすべて自分のことしか考えられない。
how I didn't get what I wanted, なんで自分が欲しいものがね、手に入れられなかったのか。 or how I got what I didn't want, で、欲しくないものが自分の元にやってきてしまったのか。 and how worthless and bad I am. で、私は本当に価値もなくてね、悪い人間だった。You know, there's a hate towards oneself and others. そうやって自分のことも憎むし、また他の人のことも憎んでしまう。 And just one becomes overwhelmed by those で、 thoughts. そういう考え方にね、もう本当に圧倒されちゃうんですね。 So it's a deep state of selfishness. で、それは本当にそのわがままのもう一番深い状態。 Yeah, so sometimes a person is very depressed. One of the cures that's recommended で、その落ち込んだ人、うつの人のね、その治療法でこう勧められていることがあるんですけれども、 go do something for somebody else. 他の人のために何かをやりなさいと。 Go do some charity work. で、チャリティーの仕事をしなさい、慈善の仕事をしなさい。 Help those who are really suffering. 本当に苦しんでいる人を助けなさい。 And then the focus gets off of me. そしたら自分にその焦点を当てている状態からそれが他の人に向けられるんです When ね。 you do something for other, you'll feel more valuable. 他の人の助けをしたならば自分の価値が少し分かるようになる。 But this is all based on the illusion of who I am. でもそれはその自分が誰かというそういう幻想、それを元にした考え方ですよね。 Well, my point is that in that state of consciousness, when we hear about spiritual relationships, we cannot imagine. で、私が言いたいのは、そういうその心理状態においては、クリシュナとの関係の話を聞いても、もう想像さえもできない。 So Prabhupada is pointing out here で、プラバパートはここで指摘しています。 that the gopis appeared to be lusting after Krishna. で、ゴーピーたちはね、あたかもクリシュナのことをその情欲的な目で見ているかのように見える。 But he said, in fact, they had no lust. でも本当は彼女たちには情欲はないと。 Because lust is all about me. で、情欲っていうのはね、自分のことだけですよね。 And when we don't know who we are, で、自分が何者かがわからないと、 we don't know our value, で自分の進化もわからない。 we don't know the joy of the self, で自分自身であるというその喜びもわからない。 when we're in ignorance of who we are, で自分自身に対して無知であれば、 then that's the cause of material そ desire. れが物質的な望みの原因なんですね。 There's no material desire in the soul. で魂そのものにとっては物質的な欲望というのはない。So really, all the relationships with Krishna, でクリシュナとのその様々な関係の中で、 whether as a friend, それが友達関係であり、あっ as た a, としても、 as a lover, 愛情関係であったとしても、 as a servant, 召使いと始終の関係であったとしても、 or even like in Santaras, like Narada Muni, でナラダムニのようなサンタラーサの関係であったとしても、 or in Vatsalya Ras, バッツァリアラーサがあったとしても、 they're all on the spiritual platform. それはすべてその精神的な段階にあります。 And so, and Krishna says in the Bhagavad Gita that the spiritual relationship with him starts from the spiritual platform. で、クリシュナはそのクリシュナとの精神的な関係というのは、その精神的な段階になって初めてそこから始まるというふうにバガバッドギータの中で言っています。So if we understand basically what is the spiritual platform, from there we can understand, at least in theory, what it is to have a relationship with Krishna. で、その精神的段階とはどういうものかということが分かれば、少なくともそのクリシュナとの関係というものをそこの段階から理解することができるようになります。Otherwise, we just imagine from our material そう point で of なけ view. ればね、私たちはその物質的な目でもってその関係を想像するしかない。So love, real love, unmotivated love, 本当の愛、その動機のない愛ですね。which is pure bhakti, real bhakti. それがその純粋なバクティ。Anyavilasita sunyam gyanar karmadi anavritam anukulena krishnano silam bhaktir uttamam. That begins from the Brahma Bhuta platform. それはブラマブータの段階において初めて始まります。
You're already full. というのは、自分もすでにその満たされている。So therefore, you're not expecting anything for yourself. だから自分のために何かが欲しいという状態ではないんですね。You're already happy being a servant, being a lover, being whatever, however Krishna wants to play. で、クリシュナがあなたとどういう関係を持ちたいかという、その関係においてもすでに満たされている。Yeah, you're eager to play that role. で、だからそれがどの関係であったとしても、そのように自分が演じられる、クリシュナが望むように演じることができる。それでもって十分ハッピーだという、そういう段階ですね。So the devotees know Krishna enjoys that. で、それでディボティというのはクリシュナはそれを楽しんでいらっしゃるということをちゃんと知ってるわけです。For themselves, nothing is required. 自分のためにはね、何も必要ない。They're already aware of what Krishna has given them. クリシュナが私たちにくださったものをすでに知っているから。Their very life. その命そのものですね。Everything is already there. だからそこに付随する、それで必要なものはすべてそこにあるわけですから。So we can understand spiritual relationships from, this verse in Bhagavad Gita in 1855. で、バガバダギーターの18章の54. 54節の中でそのことがわかります。Brahma Bhuta Prasanatma, Nasoshati Nakamshati, Samasarveshu Bhuteshu. Oh, he knows the verse. But we like to look it up in Japanese so that all the devotees can look at it. 54節 One of these days we'll have the Bhagavad Gita that actually has the Sanskrit in it. でいつかね、ちゃんとサンスクリットの載っているバガバダギーターで日本語版ができるのが待ち遠しいですね。それはパワバートも望んだことでした。So, Brahma Bhuta Prasanatma means. Oh, did you already read the verse? No. Well, go ahead and read the verse. バガバダギータ18章の54節です。このように超越的なものは直ちに至上ブラフマンを悟り、完全な喜びに満ち、嘆くことも物を求めることもなく、すべての生命体に平等である。その段階で私への純粋な献身奉仕が達成される。So, one who is transcendently situated at once realizes the Supreme Brahman and becomes fully joyful. He never laments nor desires to have anything. He is equally disposed towards every living entity. In that state, he attains pure devotional service unto me. So that's the foundation of pure devotion is Brahma Bhuta Prasanatma. だから純粋な敬愛奉仕のその基礎っていうのは、一番の元っていうのは、ブラマブータの段階である。When we understand that I'm pure, eternal consciousness, で、自分は純粋でもって永遠なその意識であるということを認識したとき、we feel joyful. で、本当に喜びに満ちてきます。We feel complete. 完全さを感じます。We feel our connection with the source of our life. そして自分の命とのその命の源との関係を感じることができます。And we feel satisfied. そして心の中から満足します。When we become unaware of who we are in our relationship with Krishna, then we feel separate and incomplete. で、クリシュナの関係、クリシュナと私たちの関係の中にある自分というのを忘れてしまえば、これ不満が募ってきます。And then we try and satisfy that feeling of incompleteness externally. そしてその不完全な感情を埋めるために自分の外のものとね、その中にその完全さを埋めようとしていろんなものを求めてしまいます。Right? So a boy looks for a girl looks for a boy. 女性が男性を求めたり、男性が女性を求めたり。Or even, sometimes, just like when people are feeling lonely. で、例えばね、本当に寂しいなって感じている人たちは、or they're feeling depressed. あるいはうつの状態にある人たち、They're feeling like they're missing something. 何かが足りないと感じてるんですよね。They try and fill themselves up emotionally by eating food. で、その食べ物をね、たくさん食べることによって、過食をすることによって、その空っぽのね、その自
自分の足りないところを埋めようとする。そういう人たちもいます。That's the cause of overeating. で、それが過食の原因ですね。Internally, they're feeling incomplete. だから心の中でね、自分は不完全だっていうふうに感じてるわけですね。And so they try and feel good by let me eat something. だからその食べることによって自分をもっとこう簡単にしようとする。Or, have a pet. あるいはそのペットを飼ったり。Or alcohol. アルコールを取ったり。A lot of the reasons people are addicted to alcohol is because socially they're afraid. で、そのアルコール中毒なんかの人たちは結局その社会的にちょっと怖い状態、そういう社会的なつながりが持てない人たちがアルコール中毒になりますよね。They've been bullied and judged so much during their life. で、その自分の人生において人に意地悪されたり、いろいろ非難されたりした、そういう経験がある人たち。They're so afraid of being rejected and disapproved of. 他の人たちに認めてもらえない、人に非難されたくない、そういう思いが強くなって。And so if you get into a social situation, そういう人々が集まるようなところでは、you take some drugs or drink a little alcohol and that fear goes away. お酒を飲んだり薬を飲んだりすると、その恐れがなくなるわけですね。And you have an excuse to just express yourself in any way you want. It's socially acceptable. Oh, he was drunk. で、そういう状態でもってね、自分の本当の心をさらけ出すと、そこでもって、あの人は酔っ払ってたから、もうこういうこと言うだろうとかね、そういうふうに思ってもらえる。That's socially acceptable in Japan. 日本では特にそうですよね。If you move outside the rules, ダメ。で、普通そのね、いろんな規則の、このみんなが従っている規則の外にいると、それはダメって拒否されますけれども。But if you were drunk, then you're excused. お酒の上ではね、まあいいかっていうことになりますね。And so it's the only way you can truly just spontaneously express yourself without being beat down. そうやってその人に批判されることなく自分の心をこう言えるのはお酒の上でしか言えない。Anyway, this is all due to ignorance, this fear, this feeling of incompleteness. でそれはすべてその無知からね来てることなんですね。So when we understand our spiritual nature, で私たちが本当の精神的なその質というのを理解すれば、and then we feel our connection with our source, Krishna. 自分のその源である命の源であるクリシュナとの関係を知ることになります。So we feel prasannatma. そしてプラサナットマを感じるんですね。Yeah, we feel satisfied just to be alive. もうここでもって自分で生きてるというだけでそれでもう完全に満足。That's enough. それで十分だ。In fact, nothing can be more than that. でそれ以上のものはいらない。それ以上のものはありえない。And that's true moment for moment. それは一瞬一瞬、それが本当の真実なん And です、 never ね。 can be lost. でそれは決してなくなることもない。And so one is no longer lamenting and no longer is hankering. で、そのもう嘆きもしないし、求めることもしない。No soshiti, no kaṁshiti. And then samasavesha bhuteshu, one's no longer in competition with anyone else. そして他の人と自分を比べることもない。No longer concerned about being acknowledged for how smart you are. ね、自分がどんなに頭がいいかって認めてもらいたいと思うこともない。Or feeling less than. で、他の人に自分を劣ってるんじゃないかと、そう考えることもない。So the humility of a devotee isn't poor self-esteem. ディボーティーの謙虚さというのは、その劣等感ではないんですね。その自分に自信がないから謙虚になるわけではないんですね。We saw in these verses how Narada Muni was respecting all the devotees. で、ここでもってナラダムニはすべてのそのディボーティーを尊敬しているというふうに書かれています。And anyone who had one-pointed attention on Krishna, even Sri Supal, he was seeing him as a better devotee than him. で、クリシュナをそのクリシュナのことだけを考えている。そういう権威者というのは、たとえシシパラのような悪魔であっても、自分よりも勝っているというふうに考えていました。Actually, that's a little inaccurate. ちょっと正確ではなかった。It's not that he was thinking
that Shishupal was a better devotee than him. でだから、ナラダムニはね、シシュパラを自分よりも混ざってるディボーティーと考えていたわけではありません。He was admiring how focused he was on Krishna. ね、そうでなくて、そのシシュパラがいかにその彼の心をね、クリシュナにこう集中させていたかっていうことを褒めたたえていたわけですね。Yeah, so his heart was full of appreciation. そういう意味で、ナラダムニの心はそういう高い彼に対する評価の気持ちでいっぱいだったんですね。But he wasn't feeling less than or that there was something wrong with himself. でも自分はそのシシュパラよりも下だとかね、なんか自分に欠陥があるんじゃないかっていうふうに感じてたわけではありません。So that's the nature of the spiritual platform. それこそがその精神的段階の本質なんです It's ね。not, the devotees are not serving out of a feeling of incompleteness, but they're serving out of a feeling of completeness. で、ディボーティーというのはその自分が不十分だからクリシュナに使えるのではなくて、自分がもうすでに満たされているから、そこからクリシュナに使えるわけです。So in the purport here, Prabhupada is comparing material lust and spiritual lust to iron and gold. で、解説の中でプラバパーダは物質的な欲情と精神的な欲情をその鉄と金に例えて、説明していらっしゃいます。Yeah, they're both metals, 両方とも金属ですね。but in quality they're completely different. しかしその質というのは完全に違うものです。So in the spiritual world, basically, in all relationships, there's no feeling of incompleteness. だから精神界ではそのさまざまなクリシュナとの関係がありますけれども、その関係の中で基本となるものはみんながその完全に満足した状態でそういう関係を持っているということです。So when you're feeling incomplete, でもし自分がその不完全だと感じていれば、you're in a state of fear. あなたはやっぱりいろんなことを恐れなきゃいけない。そういうふうになってきますね。You're in doubt about yourself. で、自分のことを疑ってしまう。And so what does Vaikuntha mean? で、バイクンタというのはどういう意味でしょうか？ No anxiety, right? バイクンタには不安はない。No fear. 恐れもない。There's no fear there. そこには恐れもないんですね。Nobody has a doubt about their own 自分の value. 進化についてその疑う人もいない。So Krishna says in the Bhagavad Gita that there's two types of living beings. で、クリシュナはバガバドギータの中でその生命体には2種類あると言っています。The fallible and the infallible. 欠陥のある人と欠陥のない人。Those who know themselves で、自分の本性を知っている人というのは、 and their relationship with Krishna, クリシュナとの関係の中にある自分です。 they're all Brahma Bhuta Prasanatma Nasoshati Nakanshati Samasarvesha Bhuteshu Madbhaktim Labhate Param. They're all fully happy. そういう人たちは完璧に幸せで、 They're not feeling like they need anything. 自分には何か必要とするとは考えることはない。 They're never in a state of doubt or fear. で、恐れもないし、疑いもない。 And they're fully humble and respectful towards and appreciative of all others. そして他の人に、他の人の評価もちゃんとできるし、 Fully appreciate others. 他の人、いや、Okay. ごめん。 The gopis are like that. で、ゴーピーたちはそうですね。 Mother Jasoda and Nanda Maharaj are like that. お母さんのヤソダもナンダマハラジもそうですね。 So even though it's mentioned in the purport that Nanda Maharaj and Jasoda are considered more exalted than Vasudeva and Devaki. で、この解説の中でナンダマハラジとヤソダはバースデーバとデバキよりもこの高いところに位置されているというふうに言われていました。You know, when we're analyzing devotional service and rasas, we look at it from that point of view. でだから、見星とか、さまざまなラサを考えたときにね、考えるときにはその部分、その場所でもって、そこからの見方で見るんですね。That Nanda Maharaj and Yasoda's affection for Krishna appears more intimate. で、ナンダマハラジとヤソダのそのクリシュナに対する愛情っていうのは、もっとクリシュナにこう近しい、もっと深い愛情のように思える。Because apparently
they're more forgetful that Krishna's God. というのは、彼らはクリシュナが神様だということをね、もっと忘れてしまうから。Due to affection. それは愛情によって。Even maybe sometimes they have a sense of it, like when, Yashoda looked into the mouth of Krishna and saw all the universes. でもちろんね、その時々、例えば、そのヤソダがクリシュナの口の中を見たときにね、その宇宙体が見えたと。そういう時には、そのクリシュナが神であるということが、その分かる瞬間もありますけれども。Her natural affection for Krishna quickly took over. しかし、クリシュナへのその自然な愛というのがね、それをなんていうの、見過ごしてしまう。And she's just concerned that is he getting everything he needs. で、クリシュナはね、その自分に必要なもの全部ちゃんとあるんだろうかというふうに心配してしまう。And so she's always thinking when Krishna's out playing, he's probably skipping his meal, he's probably not eating. クリシュナが外で遊んでるとね、ちゃんとご飯食べてるかしら、もう昼ご飯食べてないんじゃないかとかね、そういう心配をするんですね。For Vasudeva and Devaki, they're aware that Krishna is God. でも、バースデーバとデバキは、クリシュナが神様だということ、それをちゃんと自覚している。But they're not feeling less than. もちろん、彼らは、less than Yashoda or Nanda Maharaj or anyone else. ヤソダやナンダマハラージ、あるいは他の人よりも自分は劣っていると考えているわけではないです。They're not looking at others like I'm better than them and they're better than me. 人たちは自分よりもね、上にいるとかね、あの人たちの方が偉いとか、そういうふうに思ってるわけではない。So that's not the nature of the spiritual platform. 精神的な段階ではそういうことはないんですね。So another point Prabhupada brings out in the purport is we can understand our level of spiritual advancement based on how lusty we are. でもう一つ、パラバパタの解説の中でおっしゃってるのは、自分の情欲を見て、自分がその精神生活においてどのくらい発展しているかを測ることができる。But that doesn't just mean how we are attracted to the opposite sex. でそれはね、自分と反対の男性なら女性なら男性、そういうものにどのくらい自分が惹かれているかということではないんですね。It means how satisfied are we within? それは自分の心の中でどのくらい自分が満足しているかということです。Or how happy are we just to be alive? で自分が生きていることだけでどんなに満足して、どのくらい自分が満足できているかということです。How much are we hankering for something more, lamenting the past? でもっともっとその自分に手に入らなかったものを探し求めたり、過去のことを嘆き悲しんだり、自分がどのくらいそれをしているかということです。How equal are we treating others and ourselves? 自分に対しても他の人に対しても本当に平等の目で見ているかどうか。By observing that within ourselves, we can understand if we're making progress or not. でそういうことを自分の中で測ると、自分の中で見ると、どのくらい自分がね、その発展しているかということを測ることができます。Or on a subtle level. 非常に目に見えない状態ですけれども。How much are we hankering for the approval and acceptance of others? 他の人から認めてもらいたい、受け入れてもらいたいというその気持ちがどのくらい自分にはあるのか。Is that always in the back of our mind when we're performing service? 自分が奉仕をしているときにね、いつもそのことをどこかで考えているのか。Is everyone going to recognize what I'm doing? 私がやっていることをね、みんな見てくれているのか。As I told you before, a lot of times when I meet devotees, I ask them how they are, and they start telling me all the things they're doing. で前にも言いましたけれどもね、そのディボティに長い会ってないディボティに会って、どうですかって聞くと、その人たちはその自分がどうかということよりも、私はこういう奉仕をしている、これをやった、あれをやったということばっかり話している。I just asked, how are you doing? Are you happy? Is everything are you healthy? Is everything going well? あなたはね、健康ですか、ハッピーですかというようなことを知りたいのに、何をしたということばっかり話す。What is all this list of, I went on book distribution 5 days last week and 来週はもう、先週はね、もう5回もその本配りに行ったとかね、そういうこと聞いてるんじゃない。I distributed 1,000 plates of prasadam. 1000皿のものをね、プラサダムを配ったとかね。Basically, it's
please love me. そ Please それは accept 結 me. 局、私のことを愛してください、私のことを受け入れてくださいって言ってるようなもん。 Please tell me I'm okay. 私大丈夫だって言ってください。 So that's a state of fear and anxiety and unhappiness, それはい actually. つもその心の中に不満があって、もう自分で満足できない状態だから人にそうやって認めてもらいたい。 Always worried that I'm not good enough. 私は本当に十分なんだろうか、これでいいんだろうかっていつも心配してるから。 No awareness of the life that Krishna's で、クリシュナが私たちにくださってその命というものを自覚していないから。 and how it's divine そしてそれがいかに神聖であるかということがわからない。 and complete そしてそれが完全であるということがわからない。 eternally. 永遠に。 Yeah. So the fallible are those who have forgotten that, and the infallible are those who have never forgotten that. で、そういうことを忘れてしまった人というのはその結果のある人。で、そうでない人は結果のない人に入りますね。 And that's the cause of lust or incompleteness. それこそがその情欲とかその不完全な感情を持つその原因なんですね。 So again, Narada Muni is summarizing now で、ナラダムニはここで要約しています。 what he said up to this point. ここまで言ったことをね。 Whoever approaches Krishna, で、クリシュナに近づく者は誰であっても、 where it's favorably or で unfavorably, 好意的であっても、好意的でなかったとしても、 becomes purified, freed from sin, 浄化されて罪から自由になる。 and enters into a happy relationship with him. そしてクリシュナとのその幸せな関係をね、持つことができる。 Just reminds me of one other verse. Forget what the verse actually comes from. でもう一つ説を思い出しますけれども、そのどの説かちょっと覚えてない。 But it's the verse that that Sukadeva Goswami heard from from Vyasadeva that caught his attention. それ、スカデブ・ゴスワミが聞いた説で、バースデーバが言った言葉の中で、そのスカデブがそれにすごくこの気を止めたね、説だったんですね。 It's glorifying Krishna で、クリシュナを称えた説です。 and how merciful he is. で、クリシュナがどんなにその慈悲深いかというこ That とです。 even Putana approached Krishna wanting to poison him. で、クリシュナはそのプタナはクリシュナを毒殺しようとしてクリシュナのもとに行ったわけですよね。 Yeah, he accepted her as mother. でも彼女をそのお母さんとして受け入れてくれ He て、 accepted her offering で彼女のその捧げたものを受け取ってくれた。 and gave her the position of mother in the spiritual world. そして精神界でお母さんとしての地位を与えてくれた。 Said, who can be more merciful そ than れ以 that? 上にね、慈悲深い人がいるでしょうか。 So, who doesn't want to take shelter of Krishna when you hear that? でそういう話を聞いたときにね、クリシュナの保護を求めたくないと思う人がいるでしょうか。 No matter how bad we're imagining ourselves to be. で自分がね、本当にダメな人間だというふうに想像していたとしてもね。 You know the verse? caidya-adayah. That's the shloka. Actually, I'm searching for certain books. Yeah, nowadays I can't remember anything unless I have my sloka book with me. Sorry. 最近年取ってきましたから、いろい It started ろ with caidya-adayah. と思い出せない。 You don't know the number. This computer site. caidya-adayah. Athama Parameshwara. This is Putana's shloka. That I was remembering the meaning. I'm forgetting the shlokas. Do you know it? Can look for that. Can you find it? caidya-adayah. Look at how this younger generation, how good they are on their cell phones. ね、若い人たちは携帯上手ですね。two thumbs. すぐ見つけられちゃう。Just be patient with us. We're looking up this very important verse. でこの大切な説を今ちょっと見つけているところですから。 You can go ちょっと the 待ってくだ rest さ of い your day contemplating it. で、この説読んだらね、もうこれからあと1日はこの説のことを一生懸命考えてずっと暮らしていけるでしょう。 And feel 今日一日。 feeling grateful to Krishna for your life, で、自分がクリシュナからいただいた命に感謝しながら。 knowing that He really loves you. で、クリシュナは本当に私たちのことを愛してくださるということを知って。 Now,
It's not going to happen. わからないみたい All right, ですね。 so please look it up so that tomorrow we can share it with で everyone. 自分でね、それを探してみてください。明日また皆さんとその話ができるように。Are there any comments or questions from internet land before we finish the class? でクラス終わる前にコメントとか質問ありますか？ Nitai Prabhu has a question. ハレクリシュナ。なんだヤショダとバセバとデバキを同じバッツァリアで親子関係。ですごくどっちかというと、もうもろにヤショダなんとは称えられていて、バセバとデバキは確か3回生まれ変わって国をして、で親として国の親として。ここの違いをどういうふうに理解したらいいんでしょう。例えばヤショダとなんだの拡張的な存在がバセバとデバキとかそういうふうに考えて拡張的な存在？時々まだ純粋な献身者ってクリシュナみたいに拡張したりってバラダラにもそうですけど、そういうふうに考えている。まだヤソダとナンダ・マハラージはバスデーバとデバキの拡張した存在ってこと。わかんないけど、なんでヤショダは多分僕かわかんないですけど、それはそういう考え方は間違い。What's the relationship between the real parents and then foster parents of Krishna? Is it one is like expansion of the other, or? No, they're both, they're all devotees. Yeah, but they don't have any like past relationship, like they were reborn as a. They have eternal relationships with Krishna. Yeah. で拡張したものではないんだ。Not extensionally. No. Like Krishna. Yeah, they're eternal associates of the Lord. でクリシュナの永遠なその仲間だからね。で、側近だから。Another position that Yashoda Nanda is so much glorified. Vasudeva Devaki is the 仮の親っていう。里親、フォスター？仮の親。仮の親、temporarily, parents. 里親じゃなくて？いや、里親じゃない。役としては仮の親ってああ、仮の親、ね。借りている、子供が借りている親。あ、そういう意味じゃないでしょ？そうじゃない。うん、仮の親っていうのは、temporary parents。だって、Foster parents. No, not even foster parents. Stepfather, stepmother. 仮の親っていうのは step parents でもないでしょ？ I don't really clearly understand the 私も question. よくわからないし。Vasudeva and Devaki, they have an eternal relationship バ with スデーバ Krishna. とデバキはクリシュナと永遠な関係を持ってる。And, they live with him in Dwarka. どうかに一緒に住んで。And Yasoda and Nanda Maharaj, they live with Krishna in Vrindavan, and when Krishna leaves in Vrindavan, they feel separation. いや、そうだと、なんでマラジはブリンダーブに住んで、もちろんクリシュナがそこから去ると、その別離の感情がね、高まってくる。そういう関係ですよね。同じバッツャラでも、なんそれででこれだけバチアラ。Yeah, but one is more affectionate than other. でもその、I already explained that. そのブリンダーブにいるお母さんとお父さんは、その愛情がもっと深い。というのはクリシュ、ね、さっきも言いましたけれども、そのクリシュナを神として見てないから。Yeah. Vasudeva and Devaki, they're aware that Krishna's バスデバとデバキはクリシュナは神様だっていうことをいつも思いながら、自覚しながらこう接してる。They know that all the time. そのこといつも分かってるんだ。But most of the time, Nanda Maharaj and Yasoda forget that. ナンダマハラジやそれはそのことをね、大体忘れて、ずっとほとんどの場合は忘れてる。クリシュナの神だってことをね。As long as all the other devotees, in Vatsalya or Sakya, and Dasya, in some cases Dasya, and also in Madhurya Ras, they're not thinking of Krishna as God. でそういうクリシュナとのいろんな関係があるけれども、その中のほとんどのディボーティというのは、そのクリシュナの神だということをほとんど忘れてる状態。Even if they, 場合は忘れてる。even if on a basic level they know it,
で、その They 基本 don't 的には care. 知ってるんだけど、それはどうでもよくなっちゃうんですね。まあなんかこの世界では生みの親より育ての親っていうそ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 うから来てる。We value the parents who actually raised you rather than giving the birth. Same thing, right? Yeah. Yes. 今日のポイントというか自分の中でツボに入ったのが朝早く起きて30分こう何も考えないようにしてた時にふーっと思ったのが思い浮かんだのがクリシュナブックすごい好きだったんだけど今も好きですけど水戸黄門だから好きってそういう気持ちでいたんだけど実は今日は初めてこうプータナとか悪魔たちがこう解放されたことの意味深い意味に対して自分がすごくこう今日のシリマッカーワタムと重なってなんかこう嬉しくなったっていうかそういうところがまさにおっしゃったところのポイントで入ってきたんですけど悪魔が解放される私もなんかちょっと普通はそれをね喜んであげるなんておかしいんだけど私はなんていうか今日プータナたちのことを思ってすごくハッピーになったんですね。Right, you got that. But that's been the theme really of all these verses we've been reading. ここまでね読んできたその説がいろいろありましたけれども、その中にこう一本通じるテーマというのは結局そのことなんですね。今おっしゃったこと。And Narada Muni has been making this point for the last 4 or 5 verses. で、ナラダムニはこのポイントをここの前のね、4、5節ずっとそういうことをおっしゃってるんですね。Krishna is the Surit. クリシュナのスリットだ。He's in our heart and 私たちの心の he's 中 the にい most て、 intimate friend. で、私たちの親友である。He loves us just as we are, で、私たちをありのままの私たち、それを愛してください。 as we really are, 本当にありのまま。 not as we're imagining 自分が ourselves そ to の想像した自分ではなくてね。 be. And when we approach him, then we become purified of that ignorance. で、クリシュナのもとに行くことによって、その自分の無知というのが浄化されてくる。Then we become infallible, そしたら、その欠陥のない人になってくる。 as if we were never fallible. ずっと昔からその欠陥のない人のようにね。I'm remembering the words little by here. Yeah. Well, tell us when you figured it out. Do you have one comment? Regarding what he was saying, is it correct to say that those devotees, those two couples of devotees, are there on one side to fulfill Krishna's activities and relationship on his side, like internal reason, and they're also there for the wide variety of devotees who approach Krishna, so they have like someone to follow, like, oh, I want to be like Yeshua, I want to be like, because they have to be some kind of, someone to follow. Role models. Yeah, role models. Exactly. Someone they can follow in their advancement. So maybe they're there to fulfill the desires of all the different devotees. Yeah, they represent all the possibilities of a relationship with Krishna, right? From very intimate to a little more distant. で、彼が言ったのは、その2組の両親があるっていうのはね、結局そのディボーティーがその目指す手本みたいな、例えばクリシュナとの関係においてもいろいろな段階があるわけじゃないですか。で、その段階を示すためにそういうふうに2組の両親がいるんじゃないでしょうかねっていう話ですね。Very kind. Yeah. We can also remember that, the spiritual world is unlimited with unlimited possibilities, and we're just getting a little snapshot. で、私たちはその精神界にあるさまざまなことがあるんですけれども、そのうちのほんの一部分しかね、その写真撮った一部分が見えるだけみたいなふうにね、しか見えてない。But they're all based on the spiritual foundation それらはすべてその精神的な段階、そこをベースにして起こっていることです。of completeness, not incompleteness. その完全な状態から。
完全な状態からではなく。Hare Krishna, all glories to Prabhupada, all glories to devotees. Have a nice day. Have a present day. 皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。どうしますかこれ。